Mga kasimanwa, live kita sa area it Aklan River. Sakop it Palali, Banga, no, mga kasimanwa. Nagsunod kita actually sa patrol aton nga Banga Municipal Police Station, mga kasimanwa. Proceed iya sa area, no? Okay, bangod ngani sa isaeang ka reported found dead person, no, mga kasimanwa. Found dead person. Pero initial naton nga report hay Sirudo, Banga, no, mga kasimanwa, pero pag-abot naton sa area, mga kasimanwa, hay na-verify naton sa pilang ka mga nakutan-an ta iya sa area hay sakop pa tara it Palali, mga kasimanwa, sa masubo-subo nga balita. Kon sa inyo banda, okay. Kasueog pa man ko tubig makara, no, mga kasimanwa. Iya aton nga mga kapulisan eon, actually man, nagsunod, nauna ra iya sa area, mga kasimanwa. Siin kampi, sir? May ginbutangan eagi it police line, no? Aton nga taga-Banga MPS, mga kasimanwa. Bagay, galing ay hara ho. Under the state of composition gid. Under the state eon, sir. Wala siguro tayo. Kulinarya. Agnas ito, sir? Ano, bloated. Bloated. Okay. Inaano ta siguro to, sina halin nga patay? Okay. Bloated, mga kasimanwa, description ni sir. No? Mga kasimanwa, sa daya kara nga kwan. Siin kampi? Sa mga jackstone. Sa likod. Dito banda. Oo, sige, ako naton. Okay. Mga kasimanwa, no, again, area sakop ito Palali, Banga. Tan-awon naton. Oo, sige, sige. Sige. Ano? Ito sa area. Found dead person, no, mga kasimanwa. Di pa naton makita, no? Bloated na, mga kasimanwa. Try naton kung pwede kita kakwan. Magaw kita. Boss, Palali di karang area? Palali gid. Barangay official ikaw, sir? Iya, iya ka mag-obra? Sino ka nakakita kinyo primero? Si Mike, boss, Mike. Okay. Siin kampi di kara man? Ginausoy abi naton, mga kasimanwa, no? Oh, okay. Okay. Maselan. Maselan, actually, rong eksena, pasensya sa mga nagakaon, maybe nagapamahaw. Ipakita ko anang siki lang, ha? Okay, anang siki lang ipakita ko, mga kasimanwa, describe ta. Kay man bloated na, no? Nakasampay iya sa daya kara nga mga jackstones, no, mga kasimanwa. Okay, may ginasunod kita nga kwan. Masilaw abi ko nahamtangan ngara, no? Okay, ituro ko kinyo, haron, no, dikon banda haron, anang siki, no? Anang siki, mga kasimanwa. So, anang posisyon. Oo. Sige, ma'am. Okay, ma'am. Oo. Okay. Nagkuan lang kita sa kuro dikara sa police line, mga kasimanwa, kay man maga-conduct it investigation, ag matagatawag it, initial kay naton batian ta, punerarya. Punerarya gid ro tawgon it aton nga Banga MPS, hara nakakordon, pero naglingling lang kita to't makadali sa sueod. So, nakakueob, ha, describe, oh, sorry, sorry, nakakaya. Kay man kita nyo man ana nga siki kaina, no, mga kasimanwa. Kita nyo man ana nga siki. Ayang, nagapangup ako ta, sorry. Ana karon nga panit. Mura daya. Daya nakakita. Okay, try abi naton. Partner! Part, excuse na, ikaw nakakita kaina? Ikaw nakakita? Paistorya anay kita, dali lang. Paistorya anay kita, dali lang. Okay, hara ro nakakita. Maistorbo anay kita, ha? Nagakabit sanda it, ano ngani tawag kara? Kuan. Okay, hara gali ro anda. May ongoing sanda. Mga anong oras mo to kay nakita? Mga anong oras? Alas 9? 9:30? Ay, okay. Sige. Paano mo nakita kaina? Ihi ka, tapos? Ay, sus. May ambong o wa? May short? May naka-short kat. Oo, eaki, bayi? Eaki. Oh, mabahoe kuno tiyan? Mabahoe anang tiyan? Okay. Sige, sige, sige. Thank you, thank you gid. Ini siya lang anay, malisod abi man, in fairness, i-describe ko na sa aton nga mga kuan, no? Kay may maselan. Under the, ano ta ra, actually, bloated ro term nga gingamit kaina aton nga mga kapulisan, no? Mga kasimanwa. Okay. Nag-ginkordon eon. Ginkordon eon. Hara, oh, daya ngara nga mga jackstones, mga kasimanwa, no? Mga kuan ngara, nakabutang ngara iya, hay dikato ta banda, no? Indi kita kasueod eon, sorry gid, ha, mga kasimanwa, kay man ginkordon ngani aton nga Banga MPS ro lugar, no? Ag assessment initial kaina ni sir, hay naya nga tawgan lat ato it punerarya para bug-on. So, palaisipan makaron kon sin-o raya ngara nga persona, hamaan it iya imaw, no? Pero kita man naton, hay hara ngani, suba ta ra gasueod ko tubi. Initially, again, posible nga daya kara nga inanod ro daya kara nga biktima, mga kasimanwa. Wa it pang-ibabaw nga eambong, naka-short pants eang, no? Ano kulay it eambong na, bro? Short. Itom ro short. Wa nimo mapagapitan gid kaina dahil abong eangaw. Sige, pasensya lang sa mga nanggakuan, no? Nag-ihi abi mo kaina, atong interview naton, mga kasimanwa. Ngani nga pagkakita na nga kaabo nga eangaw, bumalik ag nagpadayon ta sa anda dikara nga obra, no? Actually, kuan dara ra ho, na iyang revetment wall. May project dikara sanda, mga kasimanwa. Ag hara ta ngani kaina at on or about 9:30 kaina ngarang agahon, mga kasimanwa, nakita nana ro daya kara nga eaeaki, mga kasimanwa. Nakapangup-ak ro ana kara nga panit sa siki nga parte, no? Ag wa it eambong nga pang-ibabaw, naka-short pants eang, no, mga kasimanwa. Ma-estimate mo anang edad? Ma-estimate mo anang edad? Mukhang magueang? 50, 60, pila? Ha? Singkwentahon? Okay. Sige. Okay, mga 50 anyos estimated, mga kasimanwa. So, standby kita kara sa pag-abot it naya nga kuan, naya karang punerarya, no? Maeayo-eayo ra, nagdahapit abi kita actually sa Banga Municipal Police Station, mga kasimanwa. Para ngani nga i-verify, kay man initial ana naton kaina, Cerudo. No, Cerudo, Banga rong information, mga kasimanwa. Pero hay daya gin-confirm katon pila ka mga nagaobra iya. Sakop ta ra it Palali, no, mga kasimanwa, kita naton ngani. Grabe ro sueog it tubig, no, mga kasimanwa. So sa mga late viewers naton, daya hay nasapuan nga patay, mga kasimanwa. Nakatawag kon, sir, punerarya la ta. Punerarya lang. SOCO pa gid. Baw. Ha? Identified eot-a ninyo? Unidentified. Wa pa makilaea, no, mga kasimanwa? Oo. So, balik si sir sa sueod it police line. SOCO, mabuhay-buhayan pa kita kara, mahueat eoman sanda ra, o mahueat eoman kita kara. Pero rong punerarya nga atong ginasugid, hay tan-awon naton kon ano ro magiging possible coordination, no? Mga kasimanwa, mangistorbo kita kay sir anay, dali eang. Sir, excuse me, iya sa Banga PNP, wa't reported nga kuan, nga missing person kon nagligad, wa mat-a? Bukon, okay. So, most probably, iba ta ra, sir, no? Sige, thank you gid, sir, ha? Thank you gid, sir, sa initial anay. Mabalik si sir sa pag-conduct it examination. Medyo nagakuan eon ngani man do hangin paagto riya, no? Bangod sa hugom it daya kara nga persona. Estimatedly, 50 anyos, eaeaki, unidentified. That's why, rason it aton nga imbestigador, hay daya kara nga Tawgan gid it suko. Thank you, by the way, sa 941, 949. Kaina naka 1K kita nga literal nga live viewers, mga kasimanwa, sa Energy FM Kalibo. Aton oras alas 10:20. Habang naga-broadcast kita, mga kasimanwa, sa mga may naduea una nga miyembro it pamilya, no? Estimatedly nga nasa 50 anyos ro pang-idaron, wa it eambong, naka-short it itom, basi sabon kon imaw eonda ro inyo man nga naduea nga miyembro it pamilya, eaeaki, no? Mga kasimanwa. Edad man lang ra, diin kita kapaeapit abi man, ano, restricted kita dahil naka-cordon ro area for investigation. Pero ginpakita ta kaina ro parte, nagakaya, imaw ra nagapilo ro anang nawaea nga tuhod. Okay, nagapilo anang nawaea nga tuhod, mga kasimanwa, ag sadly hay nagapanggup-ak eon ana nga panit. So most probably, bilang adlaw siguro man iya ra, ag wa ra madiparahan eagi-eagi, o kon wa it daya kara nga nag-ihi kaina, gaobra dikara, sugid kaina katon, nag-ihi pa lang imaw, no? Ag ana't anga hakita, mga kasimanwa, daya kara nga biktima. Palali gid man kara, ma'am? Palali? Ay, palali. Pa naton ay nabarig naton, mga kasimanwa, no? Okay. So, standby kita sa development daya kara nga information, mga kasimanwa. Kasagingan nga parte, Aklan River, hara, may ginaobra dikara, may gina-construct. Ag hara't arong bumulaga nga balita iya sa area, mga kasimanwa, found dead person. Masugob rong suba. Indi kita maka-disclose pa gid further it iba nga mga dugang nga mga information. Actually, limited pa, no, ro aton ginabuhitan, mga kasimanwa. Haron eang ro initial, nasa estimatedly 50 anyos ro pang-idaron, eaeaki, wa it pang-ibabaw nga eambong, naka-short eang, mga kasimanwa, tag makita iya sa actually pangpang nga parte it suba, no? Ag hara ngani kabaskog ta ro suob. Possibly, inanod raya ngara nga biktima, mga kasimanwa. Nasa kuan eon gid man da, bloated eon do tiyan. O, mga kasimanwa, wara nagahugom man. So, under the state of decomposition, kay man nagahugom na. No, mga kasimanwa. Eon, kita naton diyong jackstone, indi eon naton mapakita dikara banda kon siin, kon anano ro ana nga posisyon, no? Pero ginaturo naton dikaron imaw banda nakita, mga kasimanwa, daya kara nga persona. Again, nakapilo ro ana nga tuhod. Wa eon it pang-ibabaw nga eambong. Just in case, no? Sa mga may nadueaan matuod it pamilya nga may eambong pa't ana sabon, that's why gina-mention naton, wa it pang-ibabaw nga eambong raya kara nga persona, mga kasimanwa. Naka-short it kulay itom. So, standby sa dugang nga information, dugang nga investigation it aton nga Bangao MPS, mga kasimanwa. Most probably, aton nga mga taga-SOCO nga na-inform or pagkakakilanlan it daya kara nga persona, mga kasimanwa. Sa mga naga-live stream katon, no, pwede ninyo nga mapa-share rong live, mga kasimanwa, para mas abo ro makasayod nga may nakita nga persona, eaeaki, iya sa suba or pangpang it suba nga sakop it Palali, Banga, mga kasimanwa. Hay ra gid lang, bubanta again, alas 9:30 sa agahon. So, direkta nga naga-live report with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako sa gihapon si kasimanwang Malbert Dalida, it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Stay tuned. Hawak na. Tawag na. Kita dito. Sa tubig. Oh. Ganaman tawa. Oh. Yaw, yaw. Ay. Ako di, ma'am. Picture. Tuhod niya, oh, kita. Straight na din. Lowbat na iPhone. Ay, gusto naka-picture. Lowbat iPhone. Pero sa ana nga pagtan-aw kaina, hay daya karang indi na naman ma-identify kay man pasintabi sa mga nagakaon, no, nasa state of decomposition na gid man, bloated ang tiyan. Ag ara ngani nagahugom man ako sa mga kay hangin nga nagadapyo iya sa aton nga area, no? And again, sa nakita ta eang alone sa ana nga seke, no, hindi Hindi na magalaw karon si Michael, kag raya karon nga gawas, ano, sa nasambitan karon nga biktima karon si Michael. Ay, Ha? Ali. Oh, gigamit pa yung cellphone niya sa live report. Wala, pag maputol to, kay Malbert na. Alin ka na, Mang? Manghod nimo imaw? Bukon ako imaw. Ano, laki? Yagi ra yara, no? Taga-siin ikaw, ma'am? Aba na imo nga kuan, di manghod naduea? Wala mo ka, ano pa ron? Nagaduea man ang imaw. Ko? Kay man sa initial, 13, bali February 13. So, most, kuan na ta, 4 days sa imaw. Ang ginsarado na, gin-close ang darong lugar para sa pag-abot sa mga taga Sino ang kaibahan nito? Sa imo pagpati, bukon imaw ra? Di pa man, di pa man nimo makuan, ambal, no? Ano yung apelyido, ma'am? Cruz. So, Cruz ro apelyido ninyo. So, imong igmanghod ato si Rodiano. Cruz. So, di ka ra. Alin? Wala pa ko, may patay din sa lali, oh. Sige. Thank you gid, ha? Thank you gid, anay, ha? Sige. So, duha-duha man yan, imaw. Imaw gid man. Yes, that. Oo, that's correct, Kasimanwang Jopel. Galing si nanay ngara hay aminado nga wa imaw to gaistar sa baeay it daya kara nga kwan, ano baea ngara ho, tawag kara ho, nang ginaistaran baea ko nga ro eambong, pero sa height na describe na, puparehas kuno sanda, no? Puparehas sanda karon, Kasimanwang Jopel, it kataason daya kara nga nakita. No? Okay. Sige, Kasimanwang Jopel. So, hueat kara kita, waiting kita. Oo. Oo, that's correct, no? Kon total, eon gid man imaw. Depende kana kon anano ro magiging disposition man kara ni nanay sa daya kara nga insidente. After all, iya na gid man imaw. Although may Come again, come again. Yes, gin-confirm katon it aton nga duty investigator kaina may una nga reported missing person, pero again, hay na-discover, na-identify na daya nira. Pamilya, nagataga sa daya kara nga mga kabutana nga nasabat, para nga at least ma-settle ro score, kumbaga. Bisan nga baeon man tana nga, okay, daw-on, buoon it punerarya after nga ma-process man it taga scene of the crime operatives rong daya kara nga area or tinatawag nga crime scene, hay mapasaeamat naman sanda ron nga apisar nga naduea abi if ever gid man, hay haray nakita eon gid man, no? Para mataw-an man it nagakaigo karon nga pagtratar o pag-disposition karon, Kasimanwang Jopel. So, waiting kita. Oo. Oo, oo. Contact ko, sir. Oo. Okay. Ag, well, siyempre, kon halimbawa naman nga ma-confirm duna or may iba pang mga miyembro pamilya nga mag-abot man, mas better, Kasimanwang Jopel, amo ang mag-describe. Hung dun abi ra nga area, kwan da, kapit na ra nga mga, tawag kara, mga hilamon ngani ngara naton, no, nga matag-as baea. Galing hay may part na actually suba eon. Ginaatubangan naton actually hay revetment wall nga ginaobra, ongoing, ginapangbutangan daya kara nga gin-mention nga concrete ngara nga mga culvert o box ngara, ag sa tunga hay may tubi, no, ngani nga temporarily para nga makatapos ang mga trabaho dikara. Ag again, bago sabi ko nga istorya naton, hay nagaihi imaw, nakita na na kara nga persona nga nagahugom sa nga, so nagbalik imaw dali-dali, Kasimanwang Jopel. Trabahador mismo. Yeah. Ara ngani mabatian sa background siguro rong pag-andar it daya kara nga equipment. Ongoing man ta sa gihapon. Oo, oo. That's correct. Oo. So, bantay kita, stay put kita, i-reserba na naton aton nga battery, kita dito naman sa kuan. Okay. Oo. So, makuan kita, mapusa ngani kita makaron, Kasimanwang Jopel, ang aton battery karon, sige, manubalik kita duna sa development kara nga balita. Direkta na nga nag-report iya para sa aton breaking news, Kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusuon nga pagserbisyo publiko, sa man ako si Kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, Kasimanwa ko palangga. Yeah. Oo, oo. Iya lang kapon ko. Pa-drill mo na lang. Ilan pa yan? Five po siguro. Five? Yup.